Selamat malam, selamat pagi ya Pak di sana Pak. Peter, masih mute, nggak bisa buka ya. Oke, halo. Halo, Ya, selamat malam Pak Peter, akhirnya ketemu di Zoom juga. maaf ya, minggu lalu nggak bisa ikut, ada acara sendiri. Iya, iya Pak Peter, nggak apa-apa. Oke, Pak Peter boleh mulai menceritakankah apa sih kebaikan dari Atomi ini yang Pak Peter rasakan? Dan saya pernah mendengar ceritanya sedikit ya, bahwa tadinya itu cuma buat satu sakit tertentu, tetapi ternyata banyak kebaikan dari hemohim ini yang bisa menyembuhkan yang lainnya. Maaf, tidak boleh menyebutkan menyembuhkan, membantu penyembuhan dari penyakit Pak Peter. Boleh langsung Pak Oh, ya, disampaikan ceritanya, testimoninya. Terima oke. kasih. Saya pindah ke Kanada tahun 1967, jadi sudah 55 tahun di Kanada. Sejak saya pindah ke Kanada, saya menderita alergi. Alergi di Kanada namanya itu hay fever. Selalu datangnya bulan April, Mei, sama September, Oktober. Selalu itu. Kalau datang season itu, tidak kira-kira bersinnya terus-terusan, mata merah terus, menangis bukan sedih ya, mau tenggorokan gatal, semua gatal, minum obat, bikin ngantuk, akhirnya ke dokter, dites, oh alergi ini banyak sekali alerginya. Disuntik terus sampai lebih dari 20 tahun disuntik ya, tidak hilang-hilang. Akhirnya dokter itu uh, give up lah. Peter katanya, kamu nggak usah uh, terus-terusan injeksi, datang 2 kali setahun saja untuk satu suntik. Ya. Jadi ya saya datang 2 kali setahun disuntik untuk menghilangkan alergi itu. Selain itu, alergi itu makin lama makin parah juga dan akhirnya menjadi asma. Waktu saya pindah di Calgary, di udara di Calgary itu terlalu kering ya. Jadi paru-paru ini terlalu kering jadi menjadi asma. Asma itu tempo tidak bisa tidur kalau malam. Sebab itu napas berat sekali dan selalu bunyi seperti main harmonika ya. Lalu apa? Saya pergi ke dokter periksa kasih puffer apa tedemepan. Akhirnya saya pernah di kepala ini ditutup seperti apa astronot dikasih dikasih obat di situnya. Lalu setelah itu juga saya tahun 1993 menjalankan apa triple bypass jantung saya. Bypass itu sebenarnya ada 5, tapi yang 2 tidak bisa diperbaiki. Jadi 3 yang diganti, tapi 5 tahun yang lalu dari 3 yang baru itu cuma satu yang hidup. Jadi saya hidupnya itu tergantung dari satu arteri ini. Kalau arteri ini yang satu ini tertutup, goodbye. Dokter bilang hati-hati, tidak boleh bekerja keras, tidak boleh lari, jantung tidak boleh lebih dari 120 beat katanya. Ya, lalu kantong saya selalu bawa nitro. Kalau sebab jantung saya tempo nyeri, napas tuh sama tempo susah ya. Jadi kalau nyeri jantung saya harus spray itu nitro di bawah lidah. Lalu tiga tahun yang lalu saya mulai menderita ini apa syaraf kejepit, tapi ini sebab arthritis di antara L4 sama L5. Saya itu sakitnya tidak kira-kira lebih sakit daripada waktu operasi jantung. Operasi jantung itu tidak sakit, cuma kalau batuknya itu sakit. Tapi ini lebih sakit lagi. Sebab saya tidak bisa jalan. Jalan cuma ya 5 meter itu ya, harus berhenti, sakitnya bukan main. Pergi ke dokter di CT scan, MRI, dia bilang, oh ini arthritis, bukan surgery tidak perlu katanya. Sebab ini bisa sembuh dengan exercise dan untuk sakitnya dikasih suntik sama makan obat sakit anti sakit ya, painkiller. Jadi saya sering disuntik itu 2 kali setahun untuk menghilangkan sakit ini. Satu minggu saya harus pergi ke Toronto ya untuk wedding. Sudah wedding saya ke gereja Indonesia.
Nah, di gereja di Indonesia itu saya ketemu teman lama yang sudah lebih dari 30 tahun gitu ya, baru ketemu sekarang. Dia bilang, Chiang, oh nama saya Seng Chiang dulu. Dia kenalnya Seng Chiang bukan Peter. Chiang katanya ada ini anak MLM baru katanya. Mungkin mau mau dengerin, ini nggak bayar. Ya, saya sama istri saya datang kenalin sama Mike. Kata Mike, ini tidak ada bayar sama sekali, cuma daftar. Kalau mau beli boleh, tidak beli tidak apa-apa. Jadi saya bilang sama istri saya, kamu aja yang daftar, sebab saya kan sudah biasa MLM, sudah bosan. Akhirnya dia daftar, tetapi waktu pulang ke rumah, saya periksa itu, apa itu Atomi, dan apakah hasil, produk utamanya. Saya lihat, betul pelajari sampai 1 minggu, dan berkesimpulan bahwa hemohim mungkin baik untuk saya. Sebab itu painkiller itu sangat bahaya untuk kidney saya. Akhirnya saya beli 4 box hemohim dan mulai konsum hemohim itu 3 sehari. Bulan Oktober tahun 2019 kita rencana ke Indonesia sebab cici saya merayakan ulang tahun ke-90. Jadi kami semua harus berkumpul tuh keluarga ya merayakan. Tapi saya takut ini pain-nya bakal balik lagi. Jadi sebelum berangkat itu saya disuntik dulu untuk menghilangkan pain. Tetapi hemohim tetap makan. Obat suntik itu cuma berlaku biasanya dalam 4 minggu, maksimum 5 minggu sakitnya kembali. Tetapi itu waktu kita berangkat, ya, istri saya bilang, kita mau pergi tour ya, sama tour company. Dia bilang, no, nggak usah, kita jalan-jalan saja sendiri. Jadi waktu kita datang di Osaka, kita tinggalnya dekat Namba Station. Keesokan harinya kita jalan-jalan ke Namba Station, itu di bawahnya ada shopping mall yang besar sekali. Kesasar, 11 jam jalan, tidak berasa sakit sama sekali. Napas beres, jantung tidak pernah sakit. Saya heran ini bisa begini jadi sehat. Lalu saya tanya sama Mike, ya saya telepon sama Mike. Mike, ini saya hebat sekali bisa jalan 11 jam. Mike bilang, itulah khasiatnya hemohim mungkin. Istri saya tidak percaya, ini mungkin obat dokter yang kasih sembuh. Ya kita berangkat ke Jakarta. Di Jakarta kita cuma dikasih 1 bulan visa ya. Di Jakarta kita mengadakan perayaan cici saya, lalu ada reunion juga sekolah. Di reunion itu sekolah saya cerita semua teman-teman tentang hemohim. Saya penyakit ini makan hemohim. Ternyata saya sekarang tidak sakit lagi. Tetapi itu waktu udah 4 minggu sudah habis visa saya. Saya kasih teman-teman itu sampel semua, satu sampel untuk hemohim. Mereka semua order hemohim. Jadi sudah bulan kita harus keluar pergi ke Singapura, beli 18 box hemohim, 8 dibawa sendiri, 8 yang lebihnya dititipkan teman untuk dibawa. Wah, waktu pulang balik lagi Indonesia, saya bagi-bagi itu hemohim ke teman-teman dan mereka semua yang sakit itu memang menolong mereka ya. Akhirnya waktu saya kembali ke Kanada, mereka itu semua jadi aktif, jadi member. Dan sampai sekarang, saya alerginya tidak ada, asmanya hilang, jantung saya yang biasanya sakit, nyeri, hilang, biasa saya bawa nitro, pergi kemana aja pasti ada di kantong saya nitro itu. Tidak bawa lagi sama sekali. Dan arthritis saya juga sudah hilang, sekarang setiap hari saya bisa jalan 1 jam. Ya, hemohim itu bukan obat ya, hanya untuk memodulate immunity kita. Kalau terlalu tinggi, immunity kita akan direndahkan, kalau rendah akan ditinggikan. Ya, begitulah. Terima kasih hemohim, terima kasih Atomi, dan atas berkat yang diberi oleh Tuhan untuk dikenalkan dengan hemohim. Hemohim menurut saya hemohim itu, hemo itu darah, him kapital ya, baru besar, ya Jesus Christ. Jadi hemohim itu blood of Jesus Christ menurut saya, tapi tergantung masing-masing. Terima kasih.
Terima kasih Pak Peter. Ini menurut saya yang tadinya mungkin minum hemohim pikir mungkin bisa cuman untuk imun aja ya. Ternyata dari saya baca empat yang istilahnya Bapak alami sampai merasakan sakit yang luar biasa. Jalan saya pernah tahu si ayah saya juga sama lumbal 4 dan 5 juga. Dan itu memang sakitnya luar biasa, nggak bisa jalan. Jadi ya tapi belum sempat minum sih. Bersyukurlah buat Pak Peter, terima kasih sudah mau berbagi karena memang mungkin teman-teman di sana nggak pernah tahu. Ada yang bilang nih misalnya orang jantung nggak boleh minum hemohim banyak-banyak. Ini ternyata ada orang yang bermasalah dengan sakit jantung juga minum hemohim sehari 3 gitu. Jadi menurut saya luar biasa dan ini memang testimoni secara langsung dari Pak Peter dan lain itu hemohim itu untuk peredaran darah juga toh. Jantung ya, saya juga kekurangan darah, cuma satu arteri yang arteri yang jalan. berfungsi, betul. Jadi kalau yang itu jalan itu tetap tidak begitu lancar. Jadi pendarahan itu dengan hemohim diperbaiki pengalirnya. Oke, kalau sekarang masih sempat ada minum obat-obat yang disarankan dokter sebelumnya nggak Pak? Oh masih 6, obatnya 6. Tapi untuk darah tinggi dikurangin. Satu untuk apa lagi? Untuk blood pressure itu diturunin sudah setengah sekarang. Oke, siap. Jadi memang buat teman-teman untuk yang hemohim ini bukan obat dewa ya pastinya. Kalau kita dulu sebutnya, saya sering kali membaca iklan, Anda sakit apapun minum hemohim obat dewa. Tetapi kita tahu di sini adalah membantu untuk menjaga imun sistem kita seperti yang disampaikan oleh Pak Peter, memodulat imun kita masing-masing. Jadi tidak pasti menyembuhkan, tetapi adalah membantu supaya imun sistem teman-teman bisa semakin terjaga sehingga penyakit-penyakit ini tidak akan menempel lah istilahnya di tubuh kita. Oke, terima kasih banyak. Ada hebat lagi apa? Kalau terbang dari Indonesia ke Kanada itu kan jarak yang jauh ya, beda jamnya 12 jam. Selalu ada jet lag. Makan hemohim tidak punya jet lag sama sekali. Mantap. Hebat. Jadi nggak perlu jet lag lagi ya Pak, langsung kerja, nyampe sana pagi langsung kerjanya atomisi di rumah aja ya Pak Peter ya. Oke, selain merasakan kebaikan hemohim, dan saya tahu Pak Peter ini seorang Diamond Master sudah merasakan apa kebaikan atomi, apapun produknya sampai ke bisnisnya sudah merasakan ya Pak Peter ya. Nggak pernah nyangka ya Pak pastinya. Oke, terima kasih Pak Peter. Ada yang tanya nih Ren. Oh ya, boleh langsung aja ya, kita ada yang tanya, langsung tanya aja kali ya. Tanyanya? Boleh berapa lama Pak Peter konsumsi hemohim? Oh, boleh tahu Pak Peter berapa lama konsumsi hemohim? Sejak tahun 2019. Oke. Itu saya join Atomi itu September 15. Jadi itu saya 1 minggu pelajari, langsung pesen 4 box hemohim, langsung konsum. Jadi langsung saya minum 3 sehari. 1 waktu bangun pagi, 1 di antara makan siang, makan malam, 1 sebelum tidur. Sebelum tidur itu bikin saya tidurnya lebih enak. Sama juga kalau batuk ya itu hemohim membantu. Minum hemohim sebelum tidur, tinggal tenggorokan, jangan minum. Batuknya akan hilang juga. Gimana Pak tadi terakhir misalnya batuk gitu terus minum hemohim lalu waktu mau tidur jangan minum ya ya minum hemohim tapi jangan tidur, kumur-kumur boleh tapi airnya jangan sampai masuk. Okay. Jadi tenggorokan itu dilapisi oleh hemohim. Oke, siap. Satu pertanyaan lagi nih kayaknya ya, Pak Peter awalnya minum hemohim ada reaksi apa? Oh, untuk saya sama sekali tidak ada reaksi. Jadi banyak teman-teman tuh mungkin yang takut Pak minum hemohim karena takut reaksi ini ya detox atau healing crisis-nya ya, gitu. Ya. Ada yang sugarnya naik, ada yang jadi pusing, ada yang nggak bisa tidur. Tapi saya sama sekali tidak ada. Oke, sip. Langsung 3 ya Pak di awal tuh ya, nggak pakai bertahap 1, 2, 3. Sampai sekarang gimana Pak? Masih minum? Masih tetap 3 ya. Tetap 3. Oke, ini nggak ada pertanyaan lagi ya teman-teman. Apakah
sudah cukup mendengarkan testimoninya Pak Peter? Kalau enggak, kita lanjut ke member berikutnya. Oke, kayaknya nggak ada ya. Terima kasih Pak Peter Diamond Master. Sehat selalu dan luar biasa testimoninya. Kita berikan apresiasi ya buat Pak Peter ya, teman-teman, luar biasa. Saya belum tahu satu pertanyaan. Pak Peter usia berapa ya? 39 2 kali. 39 kali 2. 78 tahun. Tetap sehat, tetap semangat, dan luar biasa semangatnya Pak Peter. Ini rambutnya aja ya. Nggak gaptek loh, saya tahu nggak gaptek loh, luar biasa. Oke, terima kasih Pak Peter. Testimoninya hari ini sangat membantu, sangat bermanfaat dan juga memberikan membagikan kebaikan Atomi itu memang membuat teman-teman yang lain bisa tahu apa yang baik dari Hemohim ini sendiri. Oke, terima kasih. 구독, 좋아요 눌러주세요.